Mangkatahon parbue naung tabuat tu raja ni pamoruonta di bagasan tingki on. Angkola, angkola, sada hata ma hita. I do, boru nami, boha, sada hata ma hita. Mauliate ma. Santabi ma, alani angka pambahen, parhusip ma. Loloan bolon na pinarsangapan. Ulaon saur matua ni laengku Ompu Elfrida Doli on. Sian nantoari sahata, au tah, blok tahis. Tangkoto na buat. Alai pintor tarsingot au. Sahat do tangiang ni natuatua on, maranak marboru amang. Marpahompu, marpahompu. Mangolu dope sipatuada. Tolu nai da baktian na onom. Di pamoruon parpinompar do laos dohot pamoruon tu musim di ulaon saur matuada. I ma hasangapon ni on laengku. Di tangiang ni simatuana sahat do dijalo, laos dipangidohon tondina ingkon dohot simatuana paborhathon, luar biasa do on. Artina disi, nunga tangkas hupaihutihut hami sian na bodari di partonggorajaon, pinauliuli ni dohot na tiniroan ni angka raja, ulaonmuna sadari on. Ndang adong na so manghatindanghon na burju do laengku. Nang pe sipata di haburjuonna i ala parhata tingkos do on. Molo hansit pe roha ni jolma hansit tusi, ala na sintong do na hudok. I ma on laengku. Lapatanna hamu pe nangkin na mambahen angka acara keluarga huhatindanghon hami do sian hulahula, hupaihut hami, hubege hami do. Sipaihutihuton do on. Angka poda do sian on. Lapatanna disi, nga mago be na mangalean poda i. Alai anggo podana i ndang mago sian hamu. Ate, angka laengku ate. I do baen na ro hulahula, ro raja maniroi ulaon on, di ulaon saur matuana on ate. Artina di uga di harajaon on dope ia ro ahu di angka laengku na marujung ngolu, di borungku sadari on dope ia ro tu pasogit on. Nga sahat dijalo on uga di harajaon i na mandok, pahothon do na mahosi mamehon poda pangaramoti di patik pangihutan di uhum. Songon pamuro so martasior, pamahan so martatbatahi, nga di pudi dipaima na di jolo diaki. Na parungkarungkar bona raja di parhuhuasi, pandimulan di hosa, pagaluan so ro ni ari. Pagaluan ni na bibi, pangompasan ni na maliali, panungkunan ho di tona na uja mamodai, parbue so marlaok bota, girgir hamu manghobasi. Lapatanna disi, nga disahat be tona i dohot poda i tu hamu. Antong boha, ise ma na tinggal? Marsiangkanan do, marsipaidua, marsiampudan. Antong ingot hamu ma i tonana i. Marhite hasadaon di hamu, nunga tangkas hubereng hami, dipauli hamu do ulaon ni silehon poda dohot sipasahat tona i di ulaon saur matuana di bagasan tingki on. Antong nga nihot togu, togu tolu, sai hosan, horas ma hamu marhula marboru, nunga tangkas hubereng hami hamu masipaolooloan. Marhite sian i ma gokhon sipaimaon, joujou sialusan haroro nami hulahula di bagasan tingki on. Huboan hami do nangkin. I ma ambeambe di tangan ni angka nantulangmuna, angka baomuna, i ma parbue pir. Molo tung na borashonmuna i parbue pir ma goarna, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimu saluhutna raja ni pamoruon tininggalhon ni laengkon, lujuluju di hamu angka pansamotan. Asa pir haraton pir tonggitonggi haraton togu, horas tondi madingin pir ma tondimu matogu. Ima tutu. Eme siparahati ma i. Atik tung adong hagaluton di na saleleng on. Lumobi di hamu bona hasuhuton di angka laengku, pomparan ni Ompu Trendi. Gabe tiur ma i hinorhon ni tangiang dohot hasadaon ni tahi di hamu. Unang adong di hamu parbolapan. Alai sada ma hamu songon daion aek, unang mardua songon daion tuak. Ate. Molo naeng suanonmuna pe gabe saheonmuna, gabe ma na niula, sinur ma na pinahan. Asa tu sanggar amporik tu lubang na masatua, di huta hamu na so jadi marmara, di balian pe na so jadi mahua, sinur angka na pinahanmuna di huta. Dohot mangomo partigatiga, gabe ma dohot angka na niula di tongatonga ni balian. Marhite sian i ma angka na mora baru. Ia ndang sahat tupa-tupa hami, hupasahat hami parbue peri, sahat solu, sahat tu bontean, Tigaras toho di rondang ni bulan, sahat ma hita dipasu-pasu Tuhan, gabe jala horas di bagasan tingki on. Laos mangihut tusi ma. Huboan hami do dison. Nang pe nongso motol lo ingkon dos do tahe nami hami angka pungganena, angka paribanna, angka tulangna naposo sian parserahan i, dohot na tinggal di huta on. Mangan songon dia pe ganti ni idunta baenonta do. Ndang na patentak gok sinadongan hami angka na mora boru mandapothon hamu. Alai tung hubereng hami do hasadaon ni tahimuna i, asa anggiat tahe maminta ma on. Manjou sian na dao, manjou sian na donok. Molo tung songon i pe na boi tarpatupa hami sibuan nami songon sidua nami manungkoli ulaonmuna di ulaon saur matua ni laengku di bagasan tingki on, las ma rohamu. Bagot na marhalto niagatan do di robean. Tung songon i pe na boi tarpatupa hami di bagasan tingki on, horas ma hami na mangalean uli di hamu angka na manjalo. Laos mangihut do i annon dohot paruloson. Parjolo ma paruloson ni laengku pasahaton nami ate. Alai i ma na ulaon saur matua ulaon on. Marasing-asing do angka ulaon ate angka raja nami. Jadi ala tu hulahula do hasahatanna. I ma parsinta ni sahat tu na pauli gabe ibana. Ulos parpudi ma songon tutup bagas sipasahaton nami tu laengku dison. Jala panggabei ma annon tu sude angka pomparanna, i ma patandahon na sahat do tangiang ni angka hulahula ate. Jadi na paduahon annon, sampe tua ma i dibotoku. Di parsinta na tuatua dohot hulahula do. Dung dapot tubuan anak, tubuan siboru, tubuan anak, tubuan boru, tubuan pahompu sian anak, pahompu sian boru. Dung dapot di tingki na ro ma ninna angka boru mangido sipangidoonna tu hulahula. Ndang sanga dope sahat di sana laengku dohot ibotoku. Alai di bagasan tingki on pasahaton nami do i patujolona. Dung dapot di tingki na sogot nang di hapudian ni laengku on. Molo sada tahimuna rade do hami angka hulahula laho pasahathon ate. Tarsongon i ma. Jadi didok rohangku ba, Babang, tabang rebe. Ina ma. Parjolo ni ulos ma. Ate, jolo tapasahat ma jolo rohangku ate. Panortor ma sekaligus.